သူ့နာမည် Tor nam ki nam? Abdul Korim. သူ့အဖေနာမည် Tor bafor nam ki nam? Abdul Korim. သူ့အမေနာမည် Tor mar nam ki nam? Rohima. သတို့သမီးနာမည် Maiyafuar nam ho? Rukiya. Rukiya. သူ့အဖေနာမည် ဘယ်လိုခေါ်လဲ Tor bafor nam ki nam? Abdullah. သူ့အမေနာမည် Tor mar nam ki nam? Zulaikha. ဒီမှာ သက်သေနေရာမှာ အားလုံး လက်မှတ်ထိုး Sign, sign de. Yián de. ဒီလက်ထပ်ခွင့်စာချုပ်မှာ ရေးထားတဲ့ စည်းကမ်းချက်အားလုံး သူတို့နားလည်လား Eçé leikké de híin tuáñra beggúne buzí faijjó né? Buzí faijjí, buzí faijjí to. Tuñí buzí faijjó né? Buzí faijjí, buzí faijjí. သဘောပေါက်ပြီလေ ဟုတ်ပြီ၊ ပိုက်ဆံတောင်းလိုက်တော့။ Óiye, foicá de bólo. Diya foille diya no foribó né bái, hodún diya foribó? ဘယ်လောက်ပေးရမလဲ ဆရာ။ 1 သိန်းပေးရမယ်။ 1 lak diya foribó bóle. Dóro, goni só fura 1 lak tiañ eçé. ဒါ ကတို့သားမိဘကို ပေးလိုက်။ ဒါ ကတို့သမီးမိဘကို ပေးလိုက်။ Yá, yián tuñí loi rakó. Yá, yián tuñí lo. Óiye, toi tuáñra zogói, buijjó né? Aññí aiyí fán, aññí tuáñrar fisé fisé ehón aiyí no, añálla bakúl hoi táikko. E mamu, tíyo na, tíyo, tíyo. Ki hóbor hoó na báina? Foicá añár gín hoó, 50,000 tiañ agolóta hoói raikké no tuáñra aññí. Ehón hoóidde mane óde. Báina, kiyá añáre hom gostó no bazi, añáttu foicá urí no de manúic. E tiañ tó homa faittám no aññí. Óre keéngorí di faijjó? Añáre kiyólla di no faror? Tuáñttú foicá nái né ki? Nái. Hádiya bicí faiyó falla. Dúro, hádiya madiya goros beça báina. Nái de manúic uggúare zulumi goródde re beça. Dór tiañ, 50,000 tiañ lo añáttu. Dór, goni lo, goni sá beça báina. Óiye, tuáñra zogói. Aiyó, aiyó, zaigói. Fulor dhoil haiya, sandor dhoil mukkán. Asmanor bijili cóñke fán tuáñr mukor háñcagán gorír tor nan. Hé, ó, ó, há. Fulor dhoil haiya, sandor dhoil mukkán. Asmanor bijili cóñke fán tuáñr háñcagán gorír tor nan. Ekela tui hor zabi goi, aññí uddá tor fúañti zaiyum goi. Ekela tui hor zabi goi, aññí uddá tor fúañti zaiyum goi. Zodi añáre felai gile goi, aññí tákiyum háre loi. Zodi añáre felai gile goi, aññí tákiyum háre loi. Fottí kodom, fottí niyacot tuáñr nam. No dekíle sóijjore añár foran gorír tor nam. Uth saite corboti dhoil, gal saite angur dhoil. Hajol saile miola dhoil, háñca saile dijil dhoil. Hajol saile miola dhoil, háñca saile dijil dhoil. Lora sora saile forisanor forinan. Fottí niyase niyase gorom tuáñr nam gorir tana. Zedin tore añí dekí, edin óite sógot golai loi. Zedin tore añí dekí, edin sógot golai loi. Nizor zindegi boli hoi, dilot añí golai rakí. Edin óite boinnom tor firitir gulam. Tore sára kengori tákitam, gorir tana. Fulor dhoil haiya, sandor dhoil mukkán. Háñca saile asmanor bijili comke fán. Gorir tana, gorir tana, gorir tana. Biyai, motorsaikel adde mal samana tuáñr górot foóñsai di. Ettún zaiyóre foóñsar goi bái. Baki tui no aile hotá uggúa accíl de, tiañ 50 lak tiañ dibar. Añí saá ze ere biyar mazé hóssa foicá gorí aró 30 lak tiañ baki asé ni? Dóro, iín lo bái. Baki 20 lak tiañ añí tuáñre zaga besi aró di felaiyum. Accá, ere tuñí hoiyó de iín fura asé né? Goni sóna bái. Accá biyai, ó laáto gomor tiañ 1.5 lak íba keén óibo de? Ezzone eddók eddók no ni? Eé, keén guri, keén? Keén eddók eddók íba hoóñtte hoilá bái? Añí diyum bái, beggún añí diyum. Ó bái, noiya noiya hotá hoóde de komor bái, tuñí agor dóil nái to. Zehón zer fuar hotábattar ógiyé goi, hotá lori zor goi to. Kiyar raikkó, age ki hoilá yián? Accá, arekkán hotá fúno biyai. Tuñí loi mui loi hotá ze motabek accíl, hé motabek baki zibá asé íba. Óre zaga besa kina ók adde nouk, íba molloi sain no goré biyai. Tuñí loi mui loi bicí furana dustí ola no. Furana dustí íba rakíte mone hoilé tiañ íba borabor loinno. Arekkán hotá, mor bái Cúnali fuaindólla ainné dé, 80-90 lak tiañr dóre, maincóttu dehíc ókkol diyé dé, tiañ ókkol fucá ókkol ainné. Abular moiddé fuaindólla yá héndilla ainné mor sañsaré zeçá fut bái. Mui honó híin somódde noó biyai. Ekkán tuñí loi mui loi furana ola dustí ola nái né? Ei jinís híanolla buli tuáñre de asé aijja tuáñr zerfua mui anomódde. Hotá buzí farór né hotá né? Mui tuáñre bálai gorómodde yián. Tiañ lomódde noó. Tuáñre meérbani gorómodde yián buzó goi. Zobanor hálot hóraf bái. Maiyafuain raái no fare lamba gorí. Ekkán hotá fúno, thaimor uore tiañ zodi nodilé bái, moré tuñí bála gorí sinó. Mui de asé tuáñre hían maf gorí no farim. Moré hoiyé de motabek molla tiañ ó aá foribó. Hotá buijjó né bái? Gom gorí fúno, túno né? Ji bái, ji bái, ji bái. Abba, saás hotá foraibo. Accá, tóile eçé de ham ói giyé goi, borit ókkol beggún aiyó zaigói. Mil óiye uore zor óit fare, aiyó toratori. Yasmin. Aiyír. Mama, añí aina fati hosíla bela zaiyum no? Ói zi, ói zi, hára ain no, toratori aizagói no, tobba aile botboraibó no. Ji mama. Ai, ai, hára zagói. Tuáñrare baic saríbolla thiañ diyé dé 3 macór. Tuáñra no baic dor, no thiañ dor. Tuáñra ham goródde hamor né? Ji, ji. Tuáñra hoiddé, tuñí biyár mazé gana gai gai táko. No baic dor, no thiañ dor. Endilla óile tuáñrare keéngorí biccác goittám? Aññí tuáñrare zendilla thiañ di, endilla ar zonottú loi tuáñrare aní di de. Tuáñra zodi endilla wada hálaf goillé, aññí keéngorí ham gorí háiyum? Junaid, Yasmin tará aiyér. Ekela tui hoór zabi goi, aññí uddá tor fúañti zaiyum goi. Mamu, íbar fúañijja fosón no gorí no aññí. Ki mani beça, íbare muhábbot gorí tui fosón goró no gorí? Tuáñra tiní zonor thiañ hára hára faifón no? Ji, ji. Aññí zagói no, cúkuriya, cúkuriya. Ismai, tui loi aññí loi intala sukuri sukuri dolai de, ar hotodin dolaibou? Maicó zai dekíle añár bafma izzot zaibou no né, aññí maiyafua no né? Hone hoódde, hone hoódde aññí saiyum, hon beçar fuaye hoódde saiyum. Ói, tui sai ták, añár bafma izzot zaibou né, tui sai ták. Yasmin, tui guccá kós? Aññí toré ador gorí tui hoi faros no né? Tui sára aññí táki fari náki? Mor bafmaré de mui hoiyúm boi né, mor bafma razi ódde óile toré aññí hámicálla hámicálla loi aním. Ói náki? Ói. Tui añár foran no né, aññí toré hondin misá hotá hoidé así náki? Ólla. Bodda, bou uggúa faiyóm, tuáñr fua nohoiyó, tuáñr hándanor dó zindigi cúndor ói zaibói. Maiyafuar baf óilde Saudi Arob, bái óilde Malaysia. Thiañ 80 lak thiañ dibou hoiyé, mohor maiyafuattú tuáñr fuaré gon laga foribó. Maiyafua ki eti sóiyi náki? Añár fua, aññí cóndoijja fua, maiyafuaye killa fosón nogoittó? Foristane fori hoiyé dé náki? Babir alot hóraf. E buri bebara matá thík nai, bebara fol ói giyói. Inos, bou ar uggúa lager, haji ai nalaibó, bura óilo goi. Asé, mogor halla. Allai. Há? Ura ki hoós? Gór bái bura ói giyói. Aññí bura óitam na? Há? Bura óiba, tai, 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 mani, moza tengo na? Bodda sinta nogorí, rasta tuaiyum aññí. Ki hoódde? Matá sul fañkde fañkde, goça matá fañki giyé goi, rong mari mari táhedde. Kiyór bou lagedde? Hoicce ókkolodde náki? Tui endá aine tor boddaré no cíkais. Tui zagói. Tui zagói za. Inus, tui zagói na? Añár tuli fisé dol óibo. Beçi lodde, fura hale moribar óiye. Ismail, ikká ai. Ikká ai, tuli tuli hotá hotá de. Aiyér abá. Assalamu alaikum. Tuáñlla bou uggúa saiyí né? Aññí boóut hotá hoóde tui kiyá hoós? Abá, aññí tuáñre yó hotá hoitó saidde boóut deri ór. Aññí eggúa maifua fosón gorí. Íbar nam Yasmin bóli hoó. Íbar bafma gorif óileyó bicí gom manúic. Aññí yó bicí fosón gorí, íbaye añáre bicí fosón goré. E Rocida, e Rocida, ekká ai. Tor fua ki gorér saá? Ki hoódde? Aññí fisár óti sair, tor fuaye magina der fua sar. Ói náki ó fut? Ura, ceñre zilla banóre goródde na? Abá, tuñí guccá no óiyo. Tuñí mamma loi zaiso. Tuñí Yasminoré hámaká fosón goríba. Tuñí zettó hoó, añáttu zai faribá. Tóile cúkkurbar zaiyum bóli hoó. Zailé mehérbani gorí hádiyar hotá ki no hoiyó na. Fuaye bafor dhoilla beçi beci de. Ai, zaigói, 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 ba, di zora edde. Hábidul Korim, aññí tuáñttú tiañ faidde ba, hoóñtte diba de, ekka hára hára de félaile bicí meérbani óibo. Ó bái, tuáñr tiañ aññí hámaká di félaiyum, ehón aññí ekka tiañ foicá loi bicí bazar mazé, tuñí yó dekór no ni, añár hádiya tiañ kessú baki táke de, faile tuáñre aññí hámaká di félaiyum, ó bái. Faile mottó hámaká de félaiyó no? Ó bái, hámaká di félaiyum, ó bái, tuñí añáre biccác goró de no ni. Ói, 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 ói. Hello, ó héñça, tui engori kiyólla fúñros hoódde tui? Añáttu yótolla petrol beçi. Are, te aiccúm bóli hoil no né? Ón haçi de ekká. Bodda, gana gom né, gana bála né? Sadek. Ji bodda. Ibá Hábidul Korim no? Ói bodda, ói, ói, ói. Hábidul Korim. Hábidul Korim, tíya uçá. Toré tuaidde boóut der óiye. Eçé asú de tíya. Bangla zaiyóre foicá hámai aiccó de, haré hoi farat goillós? Bodda, tuáñttú no ni aññí tókon zaloi giyí de. 1000 tiañ diyóre tókon zaloi giyós de, 10 lak tiañ hámai aiccós. Hábidul Korimoré goto foóru fara zaitó hoiyé de, fara no za. Aijja hala kuramma fara zaitó hoiyé, ítara fuain suain bóle beggún fonná diyé, zai no faribó hoiyé. Ei, aññí zetódin fara yiánor mazé ukóta háma táki, etódin honó héçe sudir fuaindoré holla tulíyoré hotá hoitó no dibi. Engori sibi dibi diya. Ji bodda. Hailla háñ zinnár bútor, aijja eddin, hailla eddin, dui dinor bútor foicá 50,000 tiañ góror mazé foóñsai no dile, garatot honódin góilili né? Garatot dhail bát hábaiyum toré. Za. Ki goijjúm ó bái? Íte uggúa ham faiyé lota, añára faijja tiya bekkúnoré zaladde. Raimó hoduggún asé dé yatti masud ókkol. Héçe asú de. Tor bafe añáre tiañ, házar tiañ dibo hoilé hoçé? Maincé ki goré tui añáre nidi hon néki? Añár tiañ no faile óile toré aññí baijjé mari felaiyum. Ze héçe asú de añár gottún. Aicó firi sa, héçe asú de ibá. Za héçe asú de magi. Tiañ dile faile toré beça honor de hoiyé. Tor baforé hogói. Ar mottó zodi se tiañ sára añár górot aiyós, toré aññí 15 talak dim, héçe asú de magi. Za. Mo maiyafua ibá hande ká? Ibá Háfiz Ukromor bouri. Fuaite 24 gónta fozat, fozat di táke, buijjó né? Fua sailé hoto cída no lage? Fuaite cída de, maincór dóil, maincór muúntu dóil cída de lage de, boccé tanle. Bou sailé fua saibor dóil. Eta duniyar baáttu ebbe gom dahá za. Maramari diyé de etolla handi handi zargói de. Tiyai fozat diya bála etolla handi handi zargói de. Ó bazi, tará sailé hoto gom lage, hoto cída. Cída ari, fua sailé ebbe cída. Maincór loi hotábattára hoilé ebbe fua saibor dóil, buijjó né? Saá na, maiyafuar hálot saá na. Iyá handi handi zargói de, mara tará uijjí diri. Ku, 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 ai, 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 ai. Ku, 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 ai, ai, ai. Ó bá. Ó zi, ki óiye de? Hañdi hañdi kiyólla aiyór? Baba, añáre to zamai górottu mari nela di faida ba. To zamai hoó de, tiañ sára sailé añáre sári félaibo. Baba, yián ki hotá, añáttu dor lage. Faijja tiyar muk anguri deháiyum, añáttu beci corom lage ba. Ó Allah, zer fua de ór gane tura zulum né Allah. Helo. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Yasmin, mor baf mare mui beggún hoi di félaiyi. Háille ek din bade foru toré saito aiyér. Ói né? Tor baf ma razi óiye de ín ói né? Añí hondilla gorí bica goittám? Ó, ítara mani loiyé, tui tor baf mare hoiyós né? Añí keéngorí hoitám? Añáttu dor laiggé. Ki? Tui aijjó no hoós né ki? Fool óiye né ki tui? Tui de añár baf mare corom di fán lager to. Toré tui fún hári din né? Ya añí zaiyóre baf mare hoiyúm né? Yasmin. Ji. I love you. I love you too, Ismail. Ó Yasminor baf, ziyór fua to dhoóñr ói zargói. Honó mikkáttun cóndor mikká gór uggúa ailé boçók hoilé gom nohóibo na? Ói né ki? Háilla bínna añár ziyór fua baáre kálar de. Aijja biyá laikká ói giyé né ki? Ói ri, gom mikká gór aiyér bóli hoilé boiçók luwa foribó diri. Mogor Yasmin kúcit táke fán gorír no? Tuñí hoiyé de to sóiyi, ei zobanar maijjé to honókiyór fuaré honókiyó hátiya sára to noniza ziyór fuaré. Hádiya, hádiya yó diya foribó. Añár holizar tukurar dóilla zérfua yó don, hádiya yó don. Duniyar uore zérfua biyai de ettó zulum óiye de né kiya? Hár ki goijjúm? Diya do foribó. Zaga zobin óile besiyóre diya foribó diri, ar ki goijjúm? Ó Allah, zaga zobin besile keén gorí solitam añára? Seida, tui sinta nogoríc. Allaye ki añáráre uaccá laikké né? Honókkan goríyóre há foribó diri. Baba, añí baba tarare zoruri hotá hoibálla aiccí de. Ki hoibi de hoó na uzi? Ó, ki hoódde, ki hoibi de toratori hoó na. Allar waste tor gallán ekká bon gossá na. Ki hoibi de hoó uzi, hoó. Maiya, morot uggúare fosón goré baba. Ó Allah, íba hon, íba hoçiyar fua? Hoçé dekkós íba hon? Añí Rokiya biyar mazé dekí de. Rokiya biyar mazé dile de gín hotá gín húni félai niki? Eé? Allah kosóm, añí baba tarár córom faibálla ham iín añí nogorí ó bá. Añí fosón goré de fuar nam Ismail. Ismail añáre bicí fosón goré né, añí yó bicí fosón gorí. Aiyé de cúkurbar mazé Ismail bafma añáre saibálla aibó hoiyé. Ismail hoiyé de, hádiya to noloibó bóli. Ó bá, yá añí ki gorítam? Duniyar mazé fuazzí aindór kúcittí bóre bafmattí ar ki asé uzi? Mogor tui zodi ki hóorot zosgói, górgan háli háli ói zaibói re uzi. Tolla ekká fet furibó de re uzi. Toóu uzi tui sinta nogoríc. Taráre cúkkurbar din aitó hoó. Ji papa. Eé? Ó Allah. Za uzi za, tui za. Ji, ji papa. Tuñí cúkkurbar hoiyé de, hoói ri sóiyi ri. Aijja ki bar sinó na, aijja budbar. Ar 2 din asé de mazé górot háibálla kessú nái. Manúic ailé ki di giya goríba, hábaiba, lowaiba. Cida, tui sinta nogoríc né. Ózoror nomásor fore bazar sazar ziín lage ígin añí ainnúm boini. Tui góror mazé ziín lage íin tui gor. E, tío, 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 tío. Hon musibot uggúa bindasore gólor gaisó. E, tío, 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 biyai, ki hóbor? Assalamu alaikum, biyai. Walaikum assalam, biyai. Zér fua Rukiya uare mari dari aró góror mazé durai di félaiye. Tuáñr fua báiye bái. Hañdi hañdi aró buzár. Ki thiañlla bóle, tuáñre añí thiañ 5 lak diyelam noni bái. Ar 15 lak thiañlla bóli bái, héngora goré né bái. Turu bái, thiañ 15 lak thiañr ettór honó dhoóñr hotá noó ni. Mogor tuáñr zér fua uare añár fuaye maijjé bóli hoói gil gorí de íba, añí kessú nohói. Añí hoólle tuáñr bafor zagat bafle, añáre honó hotá nohói. Zér fua asé gorí gaththí gura bañdíyaré añáre nohói gil goi. Yá tuñí añáre hoódde ki thiañ 15 lak endilla, 5 lak di, ettú tuñí bade aní diyum. Hotá híndilla noó bái. Tuáñr loi cúrur mazé hotá híndilla nuaccíl toó. Hotá, hotá dóri gorí hoó foribó, tuñí yó manúic le. Maincóre maincór dóri hotá hoó foribó le. Toó tuñí aiccó ehón, tuáñre hoitó saidde eddúr noó. Hotá baçít, baçít gorí hoóidde hotá. Tuñí fucá 15 lak íba zoma goró goi. Añí tuáñre honókkán ocúbida nái añálla. Íba zoma óile zer fua uare loi, fucá uá loi barái diyó goi góror mazé. Añí kobul goríyum. Honó ocúbida noóibo. Añí rakí faijjum. Mogor aileyó sár me héndilla añáre no hoilla dhor loiyaré gaththí bañdíyaré zaibói diyar héndilla nofaribó no. Tuáñr zer fuare tuñí maná goijjó. Ehón zehón asé tuáñr górot cúndor gorí rakó goi, honó ocúbida nái. Biyá dá zer fua uggúa bái, góror mazé mari dari durai di félaiye hoilé bái, faijjá de ki hoibó bái? Suk córom muk córom raikkó na foror zer fua bóli. Tuáñttú zer fua asé no né? Ó ma, biyai íba ki hotá hoilá? Tuñí ki añár loi hoijja goittó aiccó mane yala? Añár loi tuñí hoijja goittó aiccó de niki? Añár zer fuar nam ken tuñí dóilla bái? Dúr, tuñí de behazor manúic, time pass goittó aiccó. 24 gónta ke héndilla seder beder thiañ hudún loi. Habizu, añí aiyír. Saikelot uth, hára uth. Kiyólla uçó duwa dita goró? Toré fúañijja hoóde edde cómot laf no óiye. Kiyá? Añí ki goijjí de? Ki goijjós sói no tui? Kiyólla añáre hoçé nizodde? Nizor maze tak, hoçé zodde hoi faribi. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum, moulovi sáb. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Amin. Aiyó. Ai. Aiyó, aiyó, aiyó. Moulovi sáb, añí tuáñr hañsé ekkán bicí zoruri ham aiccí de. Tuáñra engorí ki ham aiccó de? E begairete bouwa mariyóre góror mazé duwai di félaiye. Kiyólla bóli hoibá né moulovi sáb? Ete biya gorí cómot mazé órottú thiañ kúijje. Thiañgún aní no de hálla bóli. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Étolla bóli tuáñr hañsé añí etará ainní de. Islamor mazé hádiya hoói, maiyafuar borottú thiañ lon jayes né yá nazayes? Tuñí hoói dé hoó. Nái, Islamor mazé hádiya kuzé diyé yían maiyafuar borottú nái. Asé, hókke meher ziyán morottor borottú diya foré. Tuáñra uçá aijja maiyafuar borottú thiañ magiyóre neká gorór. Añáre aní dahá sai, hon hádis Kuranor mazé leká asé, bouwor borottún hádiya hoói hoói thiañ magonnán? Allahu Akbar. Háfizu, tuáñrár hosúri noó, tuáñrár dól juan fuaindór bafma ókkol aró asé, hítarar dindariyotoré eri di félaiyóre duniyar fisé fisé duñrer. Tor bafmar dóilla laloc wala oinno bafma ókkolé yó gorib maincór górot zai zaiyóre, añár fuaré cúnar síyol diya foribó, añár fuaré cúnar anthí diya foribó, motorsaikel diya foribó. Tuáñrár bafmar hamani asé né ki thiañ kúzodde? Maincór góre góre zai uçá. Allah be zane, hodún dini elóm ola malafuain ókkol, juan juan cúndor cúndor maiyafua ókkolor zindigi tabá ói zargói. Kiyólla hoit faron né? Sirif gorif óiye de yíanolla bóli. Tuáñra 100 lak, 50 lak thiañ magódde hétolla. Yían hoit faron né tuñí? لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bála gorí fún. Ebadotor bútore neká ekkán ebadot. Tuáñra fonná foijjó de fuain, zará fonná noforé, nozané, hítararé cíkai dónnan tuáñrar uore zimma, hók. Neká hoóde yían Allar nobir súnnot. Tuáñra Islam ói baade foijjonto súnnotor maidde háram thiañ loi miyódde né ki? Tui hoói faron né, añárar nobiye ki hoiyé? Ó nekágan bicí bála, ze nekágan hom hóssa gorí goré. Aijja hé nekáre tuáñra 50 lak, 100 lak thiañ diyóre monga gorí féladde né ki? Córmo, Allar azaboré dhooro. Allaye zedin dóribo, hédin honíkka basit fatti noó. Astagfirullah. Añárar Ruáingar koumottún e hádiya hoói hoói thiañ magede laánotor sílsila yián zagói fán. Foóila cúruttún tuáñra hái maro. Tuáñrare saáiyoré añárar nosól ókkol azafor biyattún sóafor biyat aibóu bóli aññí ummid gorír, incáallah. Islamor maidde hoddúr niróc ham hoittar né, gunár ham hoittar né, bouwóre maron, aró tui tor biyár thiañlla maijjódde? Há, moloi sáb. Añár dóilla hodún juan fuain ókkole hóor góror hádiyar thiañ buli hoói hoói hodúne boóure mari mari nela di féler, hodúne sári féler. Maa bóin yián beggúnottú asé. Moloi sáb, one hoói daháiye dé yíanor zoriya aññí buzí faijjí. Allar ossé añáre maf gorí diyó, añáttu bicí corom lager. Háfuzu, añáttu noó, Allattún toubá gor. Kal kiyamotor moidanor maidé Allar cámne tíaiyóre sual juab diya foribó tottún. Yárbaade tor bouwóttu zaiyóre tui maf maggói. Ze bouwóre túra thiañ lalosolla buliyóre góttu mariyóre bair gorí diyós tui. Tui añáre maf gorí de. No zaite arekkán hotá fún. Junaitor dóilla fúañijja faiyé dé yían tor nosib bicí bála. Akérotor usíla boinné. Junaid, Allataala toré rahám gorouk. No siné dé maincóre sinái dibállai Allataala toré usíla banai rakouk. Amin, summa amin. Bicí cúkuriya, moloi sáb. Aiyí. Rukiya, aññí toré loi zaito aiccí dé. Allar ossé tui añáre maf gorí de. Aññí toré zalaiyí dé, furaiyí dé. Yían aijja bái aññí zani faijjí dé molor hañsé zaiyóre. Aijja zodi sé aññí molor hañsé nozaitám, aññí nosiintám. Allar hañsé házar házar cúkuriya. E boicór mazé aññí endilla guná goijjí dé yían buzí faijjí dé yían. Allar hañsé dó aññí keéngorí toubá gorí hoói nofarí. Aññí toré ar wada dir. Aijja lóti aññí toré nozalaiyúm, nofuraiyúm. Tor hádiyar babute zindigi bosór nohoiyúm. Aññí morotfua, añár añçú di hamai zindigi bosór toré kúcit rakíyum. Tui zodi sé añáre maf gorí dos, añár fúañti zaigói ná. Aññí zaiyum, aiyí. Ó bazi re, bazi re, agane edde baré zane aiccé de, fet musur musuri. Ki ar mafaddar fualla bou uggúa tuai diye, uggúa thiañ no failam. Hána hodin hábai, fet hóraf ói giyé de, bazi re, bazi re, agane edde. Hóraf ói giyé de. Zaga fai, zaga fai, yót táki India. Hei, tiya! Hé, Rasu, tuir fua sawa. Tuir fua yaki etto no faridde sawa. Hei, tiya! Tiya, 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 horda de guri. Tur tiya, tiya, horda de ni. E, dur kale. Ki? Hoi no, no. Ki hobi hosane badda, attu age ne sire badda. Fet musuri musuri bare sane aidde. Ora tulla bogo hota lo ni, boye fai na. Ki bou badda? Babi goye baijjate baijjate mari felibo ya. Tor fáñti fira hái hái aññí edde mori zaimgói falana. Ei, iba fala, fala. Bura óiyo ni, añáttu hoiyó ni aññí. Há? Iba bura óiyo ni, añár logót noiya bodowa. Abbare cúru goijjó ni tui? Tor loi hotá asé, hailla 3 baze bou sai zaiyum. Góre ki aiyís? Bou honnán dahái di diba né? No bera, ite maiya gó. E, foto mai diba, sai bela. Ya, tor fuaye dahái di diba loi tui razi ói giyós goi de ni? Sari ki ana fore bera? Zaibe dahái cindiri. Anan nan ya ar hotá. Buijjó né? Ar zai goi. Ora tui fer mazé arai faros. Badda, badda, attu age ne sire badda, tui za, tui za. Ekkene gori agile. Te kella to cos, tui zagoi, zagoi. Mana hale ila agile ura. Rasta, rasta. Ura. Ó bazi re sawa. Enka ki fas bro? Ebe añár ziyór fua Rehena. Ebe añár nonon. Hamottu dua de bái. Fua uggúa dhoóñr ói giyói. Keén goittám bái? Añára zubánor mazé neká fori baade bou ande muk safaitam de. E thaimor mazé fua ókkole fosón gorí baade maa baforé zana de. Ói ri bái, zobana yó zehón bodoli giyói goi. Hálot endilla ri bái. Toi Ziyar fua hodún óiye boc? 18 bosór óiye. 18 bosór hoódde maiyafuare sailé tor boc beci dhoilla lager toó. Tuáñr zíye ham orot zane ná? Incáalla, Alla dile biyák zíyor faiyé lañdá barar ham, biyák goré dé góror ham. Góror ham horé dé hísabe? Tóile iskul noforé náki? Iskul Alla dile Arbi fonná biyák faiyé. Ji, cúkuriya. Allar rahámot bái, hammán zoldi gorí félaiyó dé. Noóile boóut córom óito. Bái, toi tuáñr fuaye digiri faiya né né? Ki hoibo bái? E zobanar mazé maiyafuain sámala musibot. Morot ókkol ki hoibo? Biyai, ham to ki gorí bái? Tura mura zaga zobin asé dé, ín gorí dóri soli dé báiya. Accá, deri bái, zari bála óibo. Fuaindór maiye, incálla, bou fosón goijjé. Toi, tuáñlla ehón egana óigiyoi. Toi cúnar hotá yó ekkuare hoói félile bála óibo. Añár torfóttu bái kessú nosai. Tuáñrar dóilla hándani maincóre bái biyai banai faijjí de yíanottú cúkuriya bái. Añár torfóttu cúna dori gorí diyum. Toi tuáñttú ziín diba do, bou yó tuáñr, fua yó tuáñr. Ziín diba íin bekkún tuáñr górot zaibói de bái. Cúna yó duti gól der buli hoór, fua yó elóm wala, tuáñr zor fuar nosíb boóut bála né re bái. Ji, ji bái, ji, ji. Zor fua yó uggúa hísabor uore biyá cádi yó no féllan góror mazé. Farar mazé biyá cádi óile elómdar fuaindóre ki ki diya foré, hondilla hondilla gorá foré, hoói faribá ar túra mura. Ji bái, deikkí, deikkí bái, deikkí. Incálla, hotá to beggún thík thák óiye né? Kúci laiggé. Toi añí zaiyum. Aijja cúkkurbar din, biyár tarík añára cúndor gorí boi taiccúm. Biyai, 7 dine bái kessú noóibo, túra gorí lamba thaim di faittá buli. Gom óito falla bái. Emina bái, fokke beci matá hán né? Ebe kúci gorí goríba deri. Añí tuáñre ador goróm zindilla, ar hone goríbo indilla, ar hone goríbo indilla. Añí tuáñre ador goróm zindilla, ar hone goríbo indilla, ar hone goríbo indilla. Matá nolom uine háibo, meçi norom fiyarar zala. Matá nolom uine háibo, meçi norom fiyarar zala. Cúna candi ótire zodi, cúna candi ótire zodi, golar hár banai rakítam. Añí tuáñre ador goróm zindilla, ar hone goríbo indilla, ar hone goríbo indilla. ador gorom. Tore nizor mani felai zabi ager zaintu, felai zabi ager zaintu, ador no ditam aindilla. Añí tuáñre ador gorom zindilla, ar hone goribo indilla, ar hone goribo indilla. Zeddin foijjós añár montún sógot golai loi tore. Yusuf o Zulehár ador. Yusuf o Zulehár ador goittam tore zindilla. Añí tuáñre ador gorom zindilla, ar hone goribo indilla, ar hone goribo indilla. Mamu, nosib de hóraf. Bazi, tuáñr ek kaháni loi añár ek kaháni loi kuilla be. Añí eggúa sócce dile maiyafuare bicí laf goijjílam. Allaye e maiyafuare añár nosibot no raké. Báina, tuáñrar dui fuain aló bout asé. Tuáñra nizor hosúr loiyóre, mani asé Allar hosúr di boi táke. Tui maiyafuare fosón goródde yián de asé, mani maiyafuare tui hoiyós né? Tui no hoiyóre keéngorí asé, mani Allar nacúkuri gorór. Mamu, hoódde yián sóiyi, bazi bicí deri ói giyói. Maiyafuar biyár tarík ódde fori giyói. Biyár tarík foijjé de yián óiye ri. Biya de no, biya no óile kucíc goille bout kissú gorí faros. Tóile añí zai. Mamu, cúkuriya, tuñí eén sintat táiba de yó, añár fúañijjare bol de hotá de yíanor mazé. Báina, fool óiye né ki? Añí sintat kiyólla óitam? Añí ze maiyafuare muhábbot goijjí, é maiyafuare cádi gorí dúwa bacca óiye. Hotó cántir mazé añí. Toi tuñí eén ocánti kiyólla goró, eén cánti táile? Híba óilde báina dilor rong. Tuáñrar dil mon kúci óibolla ekkán gai diri. Dóro, inda hána aswad gorí añárar zindigi borbad goródde. Uth beça, inda aswad gorí hána añáre ki rong fúna dóre behar, behar aswad goródde. Oi, tui ekká dagó, mikká dagó bái, soddo bútore uth beça. Ei, ki sór? Tottún maza no lage né ki? Wai, asu, asu, aiyá sai. Mama, ei sóiyi. Gura fone gana fúnile hóraf ói zagói. Aiyá sai kala boi. Yasin, e zaga iínolla buli baffe yó mori gilgói. Toi e zaga iín endilla tágiyoi. Iín aññí ezzone keéngorí goríyum de? Iín de aññí ezzone nofaríyum. Ai, zaigói. Ansarullah, tui eto din hoçé giyói de? Hoçé mori giyói ni, toré ehón ai, góçai ehón dhahár. Ai. E zagar zoriya añár baforé ukkóçe ziyólot baijjai mari félaiyé. Toi añáre mari féla saádde né? Aññí nozaiyúm buli hoói ukkóçe za. Tui no, tor bafor to hobor uttú uçí za foribó. Ei, taré dór. Héi, hóbordar, añáre nodóri no, mamala uldha óibo no. Hóbordar, añáre nodóri no. Dóitto hoiddé toré. Za. aiccé. Hé, ai. Uth. Amu, babare mare de. Maitto hoiddé. Hoi. Hoi. Ma. Ei! Ansarullah re zaito de. Rohmulla, tui eçé añárar rasta mazé no aicc. Ugaré dhaki de loi zaidde. Tolle kessú sai no goré. Za tui ennattú. Añí last hoittó no. Zaito de. Akéri bar hoódde. Óine, añí toré dahái. Zairok kotare hoóis. Zalemore rahám goró, mozlumor uore zulum goijjé fán. Añí hoiyí buli hoóis, Rohimullah, fúinno na? Uth, uth. Ói, zoldi za. Ansarullah guccá no óiyo bái. Añí zagattú aiyídde. Fúço fúço giyói guñça ham gorí aiyídde bazi. Toi añí biyá zaidde ekkená gorí. Biyá zaidde. Toi ki goríyum? Toi dhañr zan ekkená gorí. Añí ekká hamot zaigói tuli no. Guccá no óiyo bái no. Lalu, fuaye buair ala bili hoór, cúna candi yó bed dóijje. Allah be zane hádiya hodún diya foré hoói no fari bazi. Tá beça honó foloiyé né. E zobanar mazé biyá dikkí dikkí, yiánor dilla biyá no dikí. Hoçé hádiya, hoçé main. Maiyafuar nosib hondilla bála soó. Eén cúndoijja biyá yián asé diri. Bodda nac ói giyé bóli. Ki? Hádiya tádiya kessú nodór bóli. Hone hoódde? Farar fuain ere táke de, farar fuain hoódde. Ai. Tui fúinno de sóiyi né? Ji bodda. Aññí ki gorí saá? Husen, itaráre zaiyóre hoógoi, salonor mazé tel moris ekkána bec gorí dibállai. Moza noóile abar meheman ókkol guccá ói zaiboi. Assalamu alaikum. Aiyó, aiyó, aiyó. Biyai, ure hoói di sóiyi né? Husen, biyáilla uggúa corbot an sai. No, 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 corbot no laibo né. Biyai, ure hoói di sóiyi né? Biyai, tuáñre hone ki hoiyé bái? Zerfua, biyai, añáre kessú no diba ni? Biyai, tuñí guccá kiyólla ói zor goi bái? Tuñí loi aññí loi hotá hoiyí dé eçé. Sámana dibor honó hotá nái no né bái. Ki? Eén tóile inise hoói di sóiyi né ki? Añár fuare kessú no diba? Añár fua guru sola dhoóñr de fua no. 10 klas fonná fori, digiri fai de fua. Biyai, hotágan ekkán asté asté hoó na bái, maincé zone fúnile ijjotolla háni óibo né bái. Allar kosóm hái hoóidde, tuñí loi aññí loi hotábattára hoiyí dé eçé. Mal sámana dibálla honó hotábattára nái no né bái. Tóile añár fua neká no fori, zaiyum goi. Biyai, ekkán tíyo na bái. Biyai, aññí tuáñttú maf sai. Añár zerfua uar ijjottán zaiboi no né bái. Hádiya di no faille, Maincór dhíkka, ze fokkola biyai ó. Ki óiye de? Hoói de no fari bái, hádiya din no faille biya no gorái zaibogói hoódde bái. Há? Mamu, tuñí ehónor zobanar mazé, ó agor zobanar hotá hoóde nái hoódde. Islam dórmor mazé hon Kuranor ayatot ar hon hádisor mazé asé, maiyafuaindór torfóttun hádiya hoói loón jaiz bóliyoré. Tui sai ták, tor góror maiya hoilla córon diyum. Saité de gom maincór dhíla lager, hándani maincór dhíla mikká lager. Ehón tuñí hoiyó de hotá yían loi, tuáñr de tuáñr fuar izzot hoçé giyé ekká báfi saiyó né. E, tui honnúa re, e fare fare goródde. Añár loi añár biyar loi hotá asé. E, tui maze maze no matis. Añár fua noóile sák, hári zai zaibo de, tui hottú aibi. Mamu, bazi aiyé kiyó honikka no fune, mamala kessú no né. Añára eçé góror mazé zuún manúic así, úne bái fúinne de. Toi tuáñró córom óibo, maiyafuar torfóttuno córom óibo. Toi incálla añára ze ham aiccí, haman gorí félai, toi moloiyó soó dekké. Nosib bála bútaris, añár fuaré manar fátar eçé ki di, añára eçé hon aiyé de. Tuáñre de hos hos sailé manúic sáf sutára lage, tuñí dilor bútore bicí hosra manúic na. Tuñí tuáñr fuaré eçé biya goráite aiccó de no. Tuáñr fuaré ki mon lagai bicí de aiccó de tuñí. Ar endilla bou tuwa doiya dalal ókkolor zoriya tuáñra dhílla foicá laloc goré de manúic, endilla tulí diyóre asmanor uore tulí de. Zedin foribá, tuáñr gá tuñí sinno no faibá. Arekkán mone raikkó mamu, tuáñttún zor fua asé toó, tuáñr uore hálot iín amattú no aiyé fán saiyó. Ismail, tui no né hádiya no sos hoilí de, añár zor fua sos hoilí de. Ya tui yó hádiya sos niki? Gom lagé né uçá? Gal gal bongó laikkós. Bafe hoiyé de biccá no zano né, ya tui hoó. Mamu, añáre maf gorí diyó. Añálla bóli añár bafor izzot bicí boro. Aññí saiyúm, hádiya sára maiyafua hon lodde. Hádiya hodin laánot. Mamu, tuñí añár bafor dhíkka, aññí tuáñre bicí izzot gorí. Allar kosóm aññí hoóidde, aññí Yasminoré gura halote bicí ador gorí. Ki goijjúm, hoibólla hímmot no accíl. Aijja soó, uddún maincór muúntun hoibólla Allaye añáre hímmot diyé. Allar laánot ók, hádiya doiya uore loiya uore. Mamu, aññí tuáñttú ezazot sai, tuáñr zor fua biya goríbolla. Íin ó uggúa thiañ sára. Islamor mazé hádiya hoói maiyafuar bóuttú thiañ loon jaiyes né yá najaiyes? Tuñí hoói do. Aññí uddún maincór muúntu wada dir, tuáñr zor fuaré zindigi gossó kúci rakíyum. Íin ó añár hálalle thiañ di. Cukkur, ehón sóiyi thaimot sóiyi fáisala goríbar thaim. Toi itará toré thiañlla bóli aijja beizzoti goijjé. Hailla tor zor fuaré beizzoti nogoríbo de, tor zor fuar zindigi borbad nodibó de, honó biccác nái. Tóile tottú hámaká fáisala gorí, sóiyi fáisala gorá foribó, yían fáisala gorí féla. Mastor sáb, zindigi goríbo de toó añár zor fuaye, añár zor fua loi ekkána mocuwara goittám gom noóito né? Hámaká gorá foribó, maiyafuar loi mocuwara nogorí eçé kene giya goró? Za, zoldi zaiyóre fusár lo. Ozi, fúinnar né Ismaile ki hoiyé? Eçé hálot hoilla óiye deikkós né ozi? Tui ziyán hoós, baba yían goijjúm ozi. Aññí bekkúlun buijjí né bá, aññí bekkúlun fúinni. Yá aññí toó hoóbolla hotá kessú nái bá. Baba, tará ki gorbí gor né, aññí razi óiyi bá. Eddin óiye de baade uddú tuáñrattún honó córom nái néki? Aijjó no zai eçé kella tiyar óiyo, ehón zogói. Asó na, córom dibi néki? Ai. Zogói. Hára zagói. Ehón zogói. Usora no haindum re añí, usora no hañciyum. Tor fuañti hañcum haindum, tore sára no baicum. Tui sára no haindum re añí, tui sára no hañciyum. Tor fuañti hañcum haindum, tore sára no baicum. Tui de añár hoillar buñçu, añár sinar bútor. Tui de añár zibon moron, tui no goris for. Yasmin, yar age maincóttu fúinni de, aijja beddila zana óiye de, ze maincé hás gorí Allattú dua mage, é maincór duaré Allaye hámaká kobul goré, yían aijja beddikki de. Aññí toré gura halai loti bicí ade gorí. Allattú bicí maiggé toré faibálla bóli. Allaye aijja saá, toré añár nekár tole banai, añáre fa baiyé. Aññí toré fai, añár zindigi sairó háttú fura óiye bóli acá gorír aññí. Aññí toré wada dir, zindigi bosór kúci rakíyum. Tui zudi se ezazot dos, añár zindigi tolla bóli sáti bónti mone hoór. Añáre faiba de, aññí zindigi yó fura óiye. Aññí to bicí corom lage, hámica tuáñr adore inkar goijjí de tolla. Tuáñre guccá néki? Añáre maf gorí de. Aññí toré bicí cúkuriya goijjí. Aijja aññí to kúb muntú made aññí izzot bazai de tolla. Tor cúkuriyaré aññí zindigi no foraiyum. Aññí toré wada di, añálla bóli tor zindigi honódin ocánti óiya no foribó. Aññí tor fúañti zindigiré kúci kúci háiyum. Añára kúci zindigi óibolla Allattú dua mag. Nici raitot aile dusto, tor hotá añár monot. Dile hode hañdom re aññí, asé re añár kualot. Tui de añár hoillar buñçu, añár sinar bútor. Tui de añár zibon moron, tui no goris for. Tui de añár hoillar buñçu, añár sinar bútor. Tui de añár zibon moron, tui no goris for. Tui sára no haindum re aññí, tui sára no hañciyum. Tor fuañti hañcum haindum, tore sára no baicum. Tui de añár hoillar buñçu, añár sinar bútor. Tui de añár zibon moron, tui no goris for. Tui de añár hoillar buñçu, añár sinar bútor. Tui de añár zibon moron, tui no goris for. Bilal mar. Abba tai gua. Dór, dór. Zainab, ek gelas faní ansó ori. Aññí tuáñr gulam né ki, aññí ere fúñsai, tuñí hontú far gura asé né, tuáñr tuñí hok furai hó. Abá, tuñí añáre endilla beháya maiyafuwa biya goráiyo de né ki? Ibá zedin lota añár górot aiccé, añár cúk cánti de beggún giyé goi. Bas salon nalan de diyan falo. Beça hamottú aiccé, aram ferecán óiye, ek gelas faní háibar fusár gorónot de mana nái. Raite raitbór fotó marer, fotó foóñsar, morotfuaindólla hotá hoór. Aññí zodi fusár goillé, ki bóle bái aindóre foóñsar de. Alla be zane endilla bái howá asé hoi no fari íbattún. Aññí fúñ dóitto sailé, aró maa bafor dómki de, bái aindór dómki de. Endilla né zindigi? Yíanolla biya goráiyo de né añáre? Uçá ki hoós uçá? Foli né ki tui? Farati hoó, lake ba uggúa bou cúndor faiyós. Fisá loiyó, tor nosib bála búthar. Abá, tuáñr sugottún lalosor fordagán ki lofólo na? Tuáñr fuar mojburigán ki buzíbolla kucíc goró na? Abá, ki hosúr accíl de Yasminottún? Ítara gorib de yíanolla né ki? Babaye zedún thiañ maiggé edún tará di no fare de yían tarár doóñr hosúr óiye de né ki? Aññí yabí buzí faijjí de. Tuñí udinná añáre biya goráite loi giyó de no. Fua besi hái de giyó de. Ismail! Yar age aññí fúinni de. Fua uggúa hóraf óile faijja thiañ dua mage de. Endilla fuain Allar ttu honíkkare nodibólla. Aijja aññí dua magi de tuáñr nani baf. Honó fuaindóre nodibólla. Ismail! Tou Touba, touba, touba. Ayub, juan fuaindór uore át tulodde tui. Ayub, foóila toré faijja tíaye izzot goittó. Ehón toré dekíle beça maincé sáppala. Tor hálot endilla óigiyoi dé. Tui fua besi háiyos buli hoótte agagura zikká zaríkka. Tor izzot de giyói de giyói, ó bái. Tor fuar izzottán ekkán félai nodís ná. Bicí golot gorór híyan noó. Allaré lak lak cúkuriya. Añáre, añár fuaye sóiyi thaimor uore añáre suk kúli diyé dé. Noóile aññí hailla kiyamotor maçót aññí Allar adde Allar Rosúloré keéngorí muk deháitam aññí. Ayub, foóila aññí tháijjilam de, añár futor bou bicí gorif buli tháijjilam. Mogor Allaye añáre eé cúndor cúndor, sandor dóil cúndor cúndor nati ókkol diyé dé. Aññí añáttun aró tuañgor ar honíkka nái dé, héndilla añáttu dilor mazé aiyér. Ayub, tui dhárodde thiañ. Mogor aññí e bouwá zedin niki gór goláiyi, hédin lóti añár zindigi hondhillattú hondhilla óiye, tui nize bai zaiyóre saágoi añár hálot. Tui saá Ayub, Allar rahámote aijja añár góror mazé na añáttu foicár komzuri, na añáttu kúcir komzuri, añáttu hotó kúci nati futi loi bái góror mazé. Alla añáre keén rahámot goijjé, aññí de asé mani Allar cúkuriya gorí fúrai di no faijjúm. Tui hoói faros né añáttu zérfua nai de yían, mogor añár bouwe añáre eddúr ador goijjé. Íbar bafor uggúa héddur nogoittó fán laiggé añáttu. Mogor aññí ehón Allattú dua magidde, añár feçót uggúa héndilla maiyafua Allaye dibálla buli. Ayub, tui nohoóras. Tui honó zérfuaindor kessú kimot nobuzós. Zérfuain hoóde híin, tuañgor ók, gorif ók, bafmattú ekkurilla. Ossé zodi tor dóilla baf ókkole zodi e hotágan buzí faittó buli, aijja gorif maincór zérfuain ókkol górot boói tái tái hansafa sul nofagitó. Ayub, aññí tuáñre ekkán las mocuwara di. Thiañ hoóde híin boóut kessú buli héen buijjós tui. Mogor thiañye hodún zagar mazé kessú gorí fare, boóut kessú zagar mazé kessú gorí nofaré. Tui buijjós buli aññí acá gorír ebarot. Allaré aññí arekbar cúkuriya gorír. Ayub, añár dóilla uggúa niroc bondaré Allaye añáre sóiyi rastar uore ainné. Tui bicí let gorí félaiyós Ayub. Hádiya hoói aró ze thiañgín maincóttu magi aró lo, iín hottó duniyar mazé laánot. Tui yó buzí farór, moré Allaye buzáiye dekáiye boóut kessú soké deikkóm. Acá gorír tuáñra buzí farór buli. Thaim zagar agottún hádiya hoói thiañ magon hottór boro laánot de yían. Ayub biyái zaigói. Biyái dehón né Ayube fuawá zindigigán hondilla borbad gorí félai de yían. Allaré házar házar cúkuriya. Añáre sóiyi thaimor uore Allaye añáre bála rastar mazé aní diyé de yían. Ismail. Aijja thiañ loi buli añár fuaure aññí ettó zulum goijjílam, ya Allah.